Baung besak lah ini no. Masih sendok mah. Woi, mantap. Nah, aja bae, diatur bae. Iya. Nah. Pindang tulang nah. Pindang tulang. Kalau Om Bai pindang gabus. Pindang gabus. Nih. Oh, punya Bunda belum, baung Bunda. Aduh. Nia, ada kapal ini, Nia. Kapal api. Nah, numpang makan kita di Kampung Dathani. Ini apa namanya tuh? Soang. Ah, Mia. Sampai belakang ada. Apa nak bawa sana? Bawa bae lah. Sini, Zena. Sini bae nah. Ayo, HP kau kalau lempar ke tenda. Nah, kita nyambut bos dulu karena ini bagian admin keuangannya ini. Silakan. Silakan. Ya, sini, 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 banyak jauh. Sini, Be. Sebelah besan. Aman tapi, Bun, eh. Ngeri kau kagek naik, roboh laju. Aku itulah badan aku ini lah. Kampung Datani. Apa maksudnya Datani ini artinya? Ndak tahu. Daerah. Ingat Bunda baca sana tu. Baung besak lah ini tu. Masih sendok mah. Woi, mantap. Ayolah. Ini apa? Bobo ah? Ya. Nasi weh. Ini apa ni, tempe? Tempe. Ini tempe tu tahu. Oh, duduk Kak Cik makan pindang tulang. Om Bai pala gabus. Pala gabus itu, Bai. Bau dah. Besar kan? Besar kan ya? Besar-besar ni itu pindang. Zee, hei. Iyo, kak iwak sunyi, kadang kan iwak laut kan. Sok. Oh ya, aku tadi mesen ini gabus, entah baung bae. Kalau cak ini man. Ngapa dia mesen gabus? Sama bae, ini besak juga, pasti besak juga. No. Apa? Aku lupa dah nak mawa iwak. Freezer tadi. Jingok Bunda, lapang Bunda. Kami dinjuk konsumen iwak banyak lah, sekantong. Tapi cak ni iwak sunyi galo, aku masuk ke freezer, aku dak galak dah ngolahnya, ah, dah. Ah, aja bae, jatuh gi bae. Iya. Ah. Pindang tulang nah. Pindang tulang. Kalau Om Bai pindang gabus. Pindang gabus. Nih. Oh, punya Bunda belum, baung Bunda. Punya Bunda belum? Oh, kami mah, Bai, kami nak foto, Bai, situ, Bai. Oh. Foto lah, Bai. Agak. Ada mana kah? Buka juga, Bai. Enggak, enggak. Makan aku. Ini apa dia ni? Ini kuah. Kuah. Iya, kuah itu. Kuah. Ah, angkat, Bai. Pindangnyo, Bai, mana, Bai? Yang mana? Belum ada sendoknya. Belum ada. Mana ada sendoknya waktu di kami tu. Mana uangnya tu, eh? Nah, banyak minum kan. Tapi di sini. Tapi Oh, banyak bebek kan tu. Mana? Bebek di Ah, banyak bebek. Au, nah, hari panas belengkang ini nah, minumnyo es jeruk. Nah, bebek banyak ini. Minum es jeruk direwangi bebek. Wow. Lemaknyo. Untunglah dinjuknyo cabe, tapi dia ni baru tarok konyo no, masih keras. Dak cak mencetkenyo. Iya, pasti. Iya. Lemak, Dek. Weh, dah atu punya Bunda dah lah. Lupa dak dia ni, dak lain. Apo? Pindang. No.